Diolch i ni weddio. Diolch yn y Dio Dduw am gyfle arall i ddod i'r di i geisio dy wyneb. I ni'n gofyn i ti trwy gyrhau wrthym i dywallt ysbryd arno i'n harwen yn ein haddoliad. Tyr di'n plith i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Gyda'n dechrau'n gwasanaeth trwy ganu'r Emirif 240 o gariad anfeidrol ei faint fod llwch mor anheilwng yn cael y fath fraint, cael heddwch cydwybod a'i chlirio trwy'r gwaed a chorff y farwolaeth sef pechod dan draed. 240 yn ei sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniau ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Bydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal ar y drydydd nos Iau o'r mis, sef Medi'r 20. Mae hanner awr wedi 7. Bydd ein hoedfa nesaf yn awn Sul am hanner awr wedi 3. Ar wrthyn ni gymryd y casgliad gen i ganu tra ar ein heistedd Emirif 349. 349.
mewn darlleniad o Ioan, 1 Ioan, pennod 5. 1 Ioan, pennod 5, gan dechrau yn yr adnod gyntaf. Pob un ar sydd yn credu mai Iesu yw'r Crist o Dduw a ganed ef, a phob un ar sydd yn caru'r hwn a genhedlodd, sydd yn caru hefyd yr hwn a genhedlwyd ohono. Yn hyn y gwyddom ein bod yn caru plant Duw, pan fyddom yn caru Duw ac yn cadw ei orchmynion ef. Cynnes hyn yw cariad Duw, bod i ni gadw ei orchmynion a'i orchmynion ef nid ydynt drymion. Oblegyd beth bynnag a aned o Dduw y mae yn gorchfygu'r byd, a hon yw'r oruchafiaeth sydd yn gorchfygu'r byd, sef ein ffydd ni. Pwy yw'r hwn sydd yn gorchfygu'r byd, ond yr hwn sydd yn credu mai Iesu yw mab Duw. Dyma'r hwn a ddaeth trwy ddwfr a gwaed, sef Iesu Grist, nid trwy ddwfr yn unig, ond trwy ddwfr a gwaed, a'r ysbryd yw'r hwn sydd yn tystiolaethu oblegyd yr ysbryd sydd wirionedd. Oblegyd y mae 3 yn tystiolaethu yn y nef, y tad, y gair a'r ysbryd glân, a'r 3 hyn un ydynt. Ac y mae 3 yn tystiolaethu ar y ddeiar, yr ysbryd, y dwfr a'r gwaed, a'r 3 hyn yn un y maent yn cytuno. Os tystiolaeth dynion yr ydym yn ei derbyn, y mae tystiolaeth Duw yn fwy, cynnes hyn yw tystiolaeth Duw, yr hon a tystiolaethodd e fe am ei fab, yr hwn sydd yn credu y mab Duw sydd ganddo'r tystiolaeth ynddo ei hun. Yr hwn nid yw yn credu yn yw, a'i gwnaeth ef yn gelwyddog, oblegyd na chredodd y dystiolaeth a dystiolaethodd Duw am ei fab. Hon yw'r dystiolaeth roddi o Dduw i ni fywyd tragwyddol a'r bywyd hwn sydd yn ei fab ef. Yr hwn y mae'r mab ganddo, y mae'r bywyd ganddo. Yr hwn nid yw ganddo fab Duw, nid oes ganddo fywyd. Y pethau hyn a ysgrifennais ato chwi, y rhai ydych yn credu yn enw mab Duw, fel y gwypoch fod i chwi fywyd tragwyddol, ac fel y credoch yn enw mab Duw. A hyn yw'r hyfder sydd gennym tuag ato ef, ei fod ef yn ein gwrando ni, os gyfynwn ddim yn ôl ei wyllus ef. Ac os gwyddom ei fod ef yn ein gwrando ni, pa beth bynnag a ddeisyfom ni a wyddom ein bod yn cael y deisyfiadau a ddeisyfasom ganddo. Os gwel neb ei frawd yn pechu, pechod nid yw ei farwolaeth, fe a ddeisif ac fe a rydd iddo fywyd, i'r rhai sydd yn pechu nid i farwolaeth. Y mae pechod i farwolaeth, nid am hwnnw yr wyf yn dywedyd ar ddeisif ohono. Pob anghyfiawnder pechod yw, ac y mae pechod nid yw i farwolaeth. Ni a wyddom, nad yw'r neb a aned o Dduw yn pechu, eithyr y mae'r hwn a aned o Dduw yn ei gadw ei hun, a'r drwg hwnnw nid yw yn cyffwrdd ag ef. Ni a wyddom ein bod o Dduw, ac y mae'r holl fyd yn gorwedd mewn drygioni. Ac a wyddom ddyfod mab Duw, ac fe ar oes i ni feddwl, fel yr adnabyddom yr hwn sydd gywir, ac yr ydym yn y cywir hwnnw, sef yn ei fab ef Iesu Grist. Hwn yw'r gair, hwn yw'r gwir Dduw, a'r bywyd tragwyddol, y plant bychain, ymgedwch oddi wrth ei lunod. Amen. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw am gyfle arall i ddod ger dy bron o'r seddfaint sydd yn o'r seddfaint o'r ras, dy fod yn croesawu hyd yn oed ni, rhai sydd wedi crwydro, rhai sydd yn dadl di lawr yn gyson, yn ddyddiol o Dduw i ni yn crwydro ac yn adael di lawr. Ac yn gofyn i ti felly o Dduw i fadde ni o'r newydd, i fadde ni am ein methiannau fel dy blant, i feddwl o'r hyn sydd yn wir ohono, i feddwl yr holl freintiau sydd yn eiddo i ni. Ac eto o Dduw mor aml i ni yn crwydro ac yn dy adael di lawr. Ac yn gofyn i ti fadde ni, ac yn gofyn unwaith eto i ti ddod lawr i'n plith. Ac o Dduw i ni yn gofyn am ymweliad hyd yn oed fwy arbennig nag i ni wedi brofi yn ystod ein bywyd. I ni yn gofyn am ddyddiau gwell, i ni yn gofyn am fwy o ymwybyddiaeth wrth bresenoldeb. I ni yn gofyn i ti tywallt ysbryd lawr arno. I ni yn cofio am yr adegau rwy ti wedi bod yn ein gwlad ni. Ac i ti ymweld ar holl wlad o un ochr i'r llall, o un pen o'r wlad i'r llall, ac gymaint o hanesion sydd yn y wlad hon o'r ysbryd glân yn cael ei dywallt a'r gair yn cael ei chyhoeddi a eneidiau yn edifarhau ac yn credu ac yn byw bywydau mawl a clod i ti.
O Dduw, ni'n cofio darllen am adegau lle roedd y capeli yn llawn o bobl yn dyfoliannu di ac yn dy geisio di. Ac eto, Dduw, ni'n edrych ar gyflwr ein gwlad ni bellach ac ar gyflwr ein cylonau'n hunan. Ac ni'n gweld pa mor bell i ni wedi mynd oddi wrth y bethau di ac yn gofyn i ti i faddau ni ac i drigarhau wrth ni ac i ganiatáu ni brofi rhywbeth oedd bresenoldeb yn ein plith ni, o rhywbeth o'r tywalliad yna o'r ysbryd glân lawr arnom ni. Ni'n gofyn o Dduw i ti i faddau ni am ein anghrediniaeth, maddau ni am y ffordd i ni'n dod i'r oedfa efallai ddim yn disgwyl pethau mawr. Maddau ni meddwl mae un oedfa fach arall yw hon, ac mae oedfa di bwys hyd yn oed. Yn aml i ni'n gallu dod ac yn ystyried oedfa hon, a ddim yn ystyried y potensial sydd ym mhob oedfa i'r ysbryd glân ddod lawr ein plith. Ac felly o Dduw i ni'n gofyn i ti i rhoi'r disgwyliadau hynny yn ein cylonau ni, i ni gredu ei fod yn bosib i ti ddychwelyd un plith. Ac nid yn unig i gredu o Dduw, ond i ddisgwyl ac i aros ac i ddeheu ac i bledio a thi i ddod lawr un plith. Does dim ateb arall o Dduw. Does dim modd i ni symud yr un enaid yma. Mae pob enaid yn galed o'n i bai dy fod ti yn gweithio. Ac felly ni yn gofyn i'r ysbryd glân fod ar waith yn meddalhau cylonau, yn agor llygaid y deillion ac yn peri bod y byddar yn clywed. O Dduw, felly terp diogela ni bendithion hamser yma nawr i ni'n gofyn am yr holl ddydd y byddi di'n bresennol yma gyda ni ac yn ein nerthu ni yn ein haddoliad. Cadw'r un drwg i ffwrdd, rho'r nerth sydd ei hangen arno ni i daddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Terp felly i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Ni gan i mynd rhif 376 o iachawdwriaeth gadarn, o iachawdwriaeth glir, fi dyfais o'i chyfhelib erioed ar fôr na thir. 376 gyn i sefyll i'w chanu.
Byddai'n testyn o 1 Ioan 5 benod ac adnod 13. 1 Ioan penod 5 adnod 13. Y pethau hyn ysgrifennais at o chwi, y rhai ydych yn credu yn enw mab Duw fel y gwypoch fod i chwi fywyd tragwyddol ac fel y credoch yn enw mab Duw. Mae'r Efengyl wastad wedi bod mor eglur yn glir. Does dim marc cwestiwn ynglyn â beth yw'r Efengyl, does dim ardaloedd llwyd mae yn ddiagwyn, mae'n ddigon clir beth yw yr Efengyl. Mae wastad efallai'n achos i ryfeddu pan yn ystyried y gwahanol ddamcaniaethau sydd am yr Efengyl a pha mor bell o'r gwirionedd ydynt. Siwr o fod, os ydych chi wedi bod mewn efallai gwersi addysg grefyddol ac wedi clywed diffiniadau o beth yw Cristion yn yr ysgol, mi fyddech chi yn rhyfeddu glywed beth yw Cristion yn y gwersi hynny. Mi fyddech chi'n cael rhyw lyfr yn wedig ar plant bach, llyfr, a mae'n dangos efallai bedydd plentyn, bedydd oedolyn, ac efallai beth mae'r plentyn yn gwisgo yn y bedydd, ac yn y blaen, ac falle bydd yna bwrdd cymyn, ac bydd rhain i gyd yn symbolen arwyddion o beth yw Cristion. Dyma beth yw Cristion, rhywun sy'n gwneud y pethau yma, priodas efallai, dangos y priodas Cristnogol, ac mi fydden nhw'n dweud y pethau yma yn y gwersi addysg grefyddol. Bydych chi'n mynd i'r coleg ac yn astudio addysg grefyddol ymhellach, mi fyddech chi'n clywed mwy o ddamcaniaethau o beth yw Cristnogaeth, a mi fydden nhw'n dweud pethau fel helpu pobl eraill, helpu'r tlawd, a dyna be fydde mwyafrif o capeli yn ei bregethu heddi. Os na capeli ar ôl yng Nghymru, a does dim llawer nagos. Ond o'r rheini, mi fydde'r mwyafrif llethol yn dweud wrthych chi, mae Cristion yw rhywun sydd yn mynd i'r capel, falle ddim bellach, falle bydden nhw'n hyn o mentro dweud na, ond bydden nhw'n dweud bydden nhw'n syniad da i fynd i'r capel o leia yn y bob nawr ac yn y man, a mi fyddech chi i fod i gredu mewn Duw, ond ar wahân i'r hynny, fyddwn mynd i gormod o fanylder ar beth ych chi'n credu. Dyma beth yw Cristion yn ôl capelwyr Cymru heddi, yw bod chi'n helpu pobl, dangos cariad tuag at bobl, goddefgarwch yn ôl pob sôn, mae rhagryth yw'r goddefgarwch yr oes hon. Ond mi fydden nhw'n dweud math yna beth yw e. Ac yna os maen nhw'n wir, eisiau bod wir yn Gristnogol, bydden nhw'n dweud bod chi'n darllen y Beibl ac yn credu yn Iesu Grist. Dyna beth fydd y lefel Cristnogaeth yn y wlad hon. A mae'n rhyfedd yn diwedd, achos does dim byd tebyg i'r hynny yn yr Beibl, yn gair Duw, does dim byd o'r fath. Dyw e ddim na. Newch chi ddim ffeindio hynny yn y Beibl. Nid yna yw disgrifiad o Gristnogaeth. Ac eto, fe gewch chi gweinidogion, pregethwyr, darlithwyr, athrawon, ysgolion, prifysgolion, pobl sydd wedi cael ei dyrchafu fel arweinwyr crefyddol y wlad, yn dweud y fath beth, mae dyna yw Cristnogaeth. Ond dyw e ddim yn y Beibl. Dyw e ddim na. Mae'n anhygol. Ac ar y wyneb gyntaf, mae e'n rhyfeddol, ac yna pan i ni yn camu nôl, wrth gwrs, dyw e ddim yn rhyfeddol, achos mae'n amlwg mai dyna beth sydd i fod. Achos pan i chi'n ystyried natur ysbrydol yr Efengyl, pan i chi'n ystyried y frwydr ysbrydol sydd ohoni, pan i chi'n ystyried y ffaith bod yr un drwg Satan ei hun wrthi yn twyllo eneidiau. Ac felly, pan ni'n gwybod beth mae'r Beibl yn dweud, fod dyn yn bechadur, ac mae'n bechadur o enedigaeth, ac felly dyw e ddim yn gallu deall dim byd ysbrydol, ac felly, pan ych chi'n ychwanegu'r peth, bod Satan wrthi'n twyllo hefyd, a'r modd y mae balchder dyn yn gwrthod ildio i Efengyl Crist, ac mae'r Beibl yn dweud bod dyn yn elyn i Dduw, ac yn cysau'r gwirionedd. Ac felly, dyw e ddim syndod nag yw. Dyw pobl ddim yn deall yr Efengyl. Dyw e ddim yn dod fel sioc, ond mae e wastad yn teimlo fel sioc. Pan ych chi'n clywed rhywun yn dweud beth yw Cristnogaeth, ac mae'r rhain efallai gyda cymwysterau hyd fy mraich. Falle bod nhw wedi gwneud rhyw radd arbennig, dosbarth cyntaf wedi gwneud doethuriaeth mewn diwynyddiaeth. Ac ych chi'n gwrando nhw'n meddwl, am beth ych chi'n siarad? Am beth ych chi'n pregethu? Dyn nhw ddim yn pregethu'r Beibl, ac eto gyd dyma'r arbenigwyr.
Nawr mae'n dorcalonus, ond dyw e ddim yn syndod. Achos mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni fod dyn yn ddall i'r Efengyl. Ac felly, hyd yn oed yn ein plith ni fan hyn, fydd yna rai fan hyn sydd wedi cael ei magu ar yr aelwyd Gristnogol mewn capel sydd yn cyhoeddi'r Efengyl, fydd dim clem dyn nhw beth yw'r Efengyl. Mae'n od, yn dyw e? Ond dyw e ddim yn od. Mae'n gallu swnio'n beth rhyfedd, ond dyw e ddim yn rhyfeddol. Betawn ni'n cael cyfle gyda pob un ag eistedd lawr a clywed, efallai bydd yna rai ohonoch chi yn gallu disgrifio yn union beth yw Cristnogaeth. Ond bod chi dal ddim yn ei ddeall. Mae hwnna hyn o'n mwy brawychus. Bod chi'n gallu dweud, achos dwi'n gallu tystio hynny i fy hunan. Fi'n cofio yn y chweched, yn gorfod siarad o flaen y chweched i gyd, ac yn gorfod siarad y dadle rhywbeth, ac o'n i'n sefyll lan ac yn dadle dros Gristnogaeth. A chi'n gwybod beth, fe ddwedais i wrthyn nhw popeth am gyfiawnhad trwy ffydd yn unig. A chi'n gwybod beth, doeddwn ni ddim yn Gristion pryd hynny. Mi roedden ni sefyll o flaen cant o bobl ifanc siŵr o fod, ac mi roedden nhw gyd yna, ac mi roedd rhaid i ni drafod, ac o'n i wedi cael fy roi yn y man ar lle, roedd rhaid i fi dweud rhywbeth, ac yna fe ddwedais i wrthyn nhw, ac doedd dim clem gen i. Ond o'n i wedi ddysgu fe yn y capel. O'n i wedi ddysgu fe fan hyn. Felly o'n i'n gwybod yr atebion, o'n i'n gallu dweud wrthych chi beth oedd i ddisgwyl am yr ail enedigedd, bod yn brofiad, ac eto heb profi. Mae'n swnio'n rhyfedd yn dyw e. Ond dyw e ddim oherwydd natur ysbrydol yr Efengyl. Yma yn yr adnodau gan Ioan i ni'n gweld yr Efengyl mor glir. Mae e'n gwbl ddiagwyn. Byddech chi yn meddwl nad oes modd camgymeryd. Byddech chi'n meddwl bod yn amhosib. Ni wedi clywed rhain dweud, ar ôl oedfa falle pregethu'r Efengyl, byddai'r rhain dweud sut yn y byd gall rhywun adael yr oedfa honno heb gredu. Ac eto gyd, maen nhw'n gadael yr oedfa heb gredu. Mae'n rhyfedd. Mae'n glir, mae'n blwmp ac yn blaen. Ac eto i gyd all yw'r byd i wirioneddau gair Duw. Yma fe gawn datganiadau sicr ac eglur o'r hyn yw Cristion. Ac hefyd yr hyn yw'r anghredadyn. Fe gawn ddisgrifiad o bob un sydd yma heddi. Fan hyn yn yr adnodau yma, fe fydd na ddisgrifiad o bob un ohonom ni yma. Y credadyn a'r anghredadyn. I ni'n un o'r ddwy garfan. I ni unau wedi dod i gredu neu i ni ddim yn credu. Dyna yw'r gwirionedd am y mater. Ac fan hyn fe gewn ni ddisgrifiad ddigon clir a ddigon syml. A chi'n gwybod beth, os nad yw'r ysbryd ar waith yma heddi, fe fydd na rai yma dal yn gadael heb ddeall. Byddwch chi dal ddim wedi deall yr Efengyl. Allen ni fod yn sillafio, allen ni fod yn pregethu'n araf, mae rai'n dweud ambell waith siarad rhy gloi. Mae'n amhosib troi'r cyflymder lan a lawr pan ych chi'n pregethu. Chi ddim yn meddwl pa mor gloi chi'n pregethu, na pa mor araf, na pa mor uchel, na pa mor dawel, achos ych chi'n pregethu. Felly mae'n anodd newid. Ond chi'n gwybod beth, petai yn bosib i fi arafu lawr tipyn bach a'i ddweud fel hyn, heb siarad lawr i chi, bydden ni dal yn gallu dweud hyn, bydden na rai dal ddim yn deall. Mae'n anhygoel. Mae rhaid i'r ysbryd glân goleio yr enaid. Ond eto, rhaid i ni esbonio fe mor glir ac y gallwn ni. Ac mae e fan hyn, mae e fan hyn. Ac felly, dyma beth byddwn ni'n gobeithio fydd rhai yn dweud hyn, o Dduw graslon. Agor llygaid fe enaid i weld fe angen am Grist. A falle bydd rhai'n gallu dweud hyn, gai ofyn i rhai yn chi dweud hyn, o Dduw graslon, os ydw i wedi fy nhwyllo ac yn meddwl fy mod i'n blentyn i Dduw a dydw i ddim, gad i fi weld. Nawr, cyn i fod yn rhy hwyr. Wel, yn gyntaf, anghrediniaeth ydy gred, ac yna ddewid y tad ac yna sicrwydd yn drydydd, sicrwydd cadwedigaeth. Wel, anghrediniaeth ydy gred. Dwi am ddisgrifio'r di-gred yma yn ein plith ni. Rhai yn ein plith ni yma heddi, falle rhai sydd yn gwrando ar y we. Adnod 10, mae'r adnod yn mynd yn ei blaen ac yna gewn ni'r geiriau yma. Yr hwn nid yw yn credu yn niw, a'i gwnaeth ef yn gelwyddog o blegyd na chredodd y dystiolaeth a dystiolaethodd Duw am ei fab. Ga i ddarllen hwnna to, dyma i chi ddisgrifiad o rai. Peidwch yn meddwl bod y darn cyntaf yn gorffen fyna.
hwn nid yw yn credu yn niw, achos mae yna lawer i bobl sydd yn meddwl bod nhw'n Cristnogion gan nhw'n credu yn niw. Nid yna be mae'n golygu. Hwn nid yw yn credu yn niw, y darn yma sy'n bwysig, a'i gwnaeth ef yn gelwyddog. Hynny yw, dydych chi ddim yn credu beth mae Duw yn dweud yw Cristnogaeth. Chi wedi gwneud eich Cristnogaeth eich hunan i fyny. Ac a'i daflu mewn fan hyn, dyma yw y ffydd Cristnogol fodern sydd wedi ysgafnhau popeth. Mi fydden ni'n rhoi nhw mewn fan hyn, llawer ohonyn nhw ta beth, dim pob un efallai, ond y mwyafrif. Maen nhw wedi gwneud Duw yn gelwyddog, maen nhw wedi newid yr efengil, maen nhw wedi gwneud e'n fwy modern, maen nhw wedi gwneud e'n fwy bydol, ac maen nhw wedi newid y ffydd Cristnogol. O blegyd na chredodd y dystiolaeth, a dystiolaethodd Duw am ei fab. Maen nhw wedi gwrthod credu yr hyn mae Duw wedi dweud am ei fab. Maen nhw wedi gwrthod credu be mae Duw wedi dweud yw Cristion. Dyna'r anghredadyn. Mae'n ddifrifol. I chi'n codi dorn lan at Duw a dweud, mi rwy ti'n gelwyddog, achos dyma'r Cristnogaeth dwi'n hoffi. Mae adnod y Matthew yn dweud y gwirionedd yn arbennig o glir. Matthew 7 adnod 20. Wrth ei ffrwythau yr adnabyddwch hwynt. Sut i ni'n gwybod? Wrth ei ffrwythau. Nad ydym yn gallu gweld na deall calon dyn. Ydym yn gwybod mai trwy llodrus a phechadurus calon dyn, ond i ni hefyd yn gallu dirnad yn aml cyflwr y galon. Mae maes anodd ond diwe, ond un peth sydd yn wir, fe allwn ni ddirnad cyflwr y galon trwy ei ffrwythau. Y mae ffrwythau bywyd dyn yn datgan yr hyn ydyw. Fe all ymddangosiad dyn ddweud llawer am yr hyn sydd yn ei galon, ond nid yw hwnna'n wir. Y mae'r hyn sydd yn allanol yn aml yn dweud yr hyn sydd tu fewn. Y ffordd y mae rhywun yn edrych, y mae'r ffordd y mae rhywun yn gwisgo, y mae'r ffordd y mae rhywun yn siarad, y mae'r ffordd maen nhw'n cerdded, y mae'n dweud rhywbeth am eu cyflwr nhw. Wastad mae'n dweud rhywbeth amdani nhw. Cawnolwg ar falchder y galon, o'r modd y mae'r rhai yn ymddangos i'r lygad. Y bydd geiriau dyn yn datgan yr hyn sydd yn ei galon. Y mae dewisiadau bywyd yn datgan yr hyn sydd yn ei galon. Ond nid yw hwnna'n wir. Mae'ch dewisiadau chi, pan yn ifanc, eich ffrindiau chi, y pobl i chi'n ymwneud â nhw ac yna wrth fynd ymlaen, os am fynd lawr llwybr y coleg neu'r gwaith, y dewisiadau, beth yw'r gwaith? Ody'r gwaith yn mynd i ymyrryd ar eich tystiolaeth chi? Peidiwch â dewis y gwaith yna te. Os na rhyw gyd-ymffurfio mynd i fod yn eich dewisiadau chi gyda'ch gwaith, peidiwch â dewis y llwybr yna, ewch lawr llwybr arall. Meddyliwch fel person ifanc sydd yn honni fod yn Gristion. Mae'r dewisiadau'r galon yn datgan yr hyn sydd yn y galon. Mae'r dewisiadau bywyd, ffrindiau, dillad, hamdden, beth yw'ch pethau hamdden chi? Odyn nhw'n ymyrryd ar eich safiad Cristnogol? Mae'n dangos beth yw cyflwr y galon. Pan yr ydych yn dewis peidio mynychu ti'r arglwydd. Os ych chi'n honni bod yn Gristion, ac yn dewis peidio dod i gyfarfod lle mae gair Duw yn cael ei ffrigethu, ac ar y mater lleia, dwi wedi blino tipyn bach. Dwi wedi cael gymaint o'n yr oes yma'n does. Nawr wrth gwrs, mae'na rhai sydd yn sal iawn. Mae'na rhai ni'n plithni sydd yn ddifrifol sal, wan, ac yn methu dod ac yn dyheu bod yma. Mor bell yw'r heini, o'r rhai sydd jyst yn dweud, wel, ges i wythnos bach brysur, dwi wedi blino tipyn bach, fe gai orffwys bore yma, fe gai orffwys pnaw yma, fe gai orffwys heno yma. Dyna ddatgan o'n cyflwr yng nghalon ni. Dyw e ddim yn bwysig. Dyw ti'r arglwydd ddim yn bwysig. Sdim ots bod y gynulleidfa'n fach, sem ots na fydd na gynulleidfa i wrando ar gair Duw, fi arosau adre, sem ots am y cwr gweddi, sem ots am y cwr bobl ifanc, bod dim llawer yn dod, sem ots bod na ddigalondid ymlith y bobl ifanc, fi arosau adre. Dyna i chi ddatgan cyflwr y galon, does dim ots da chi. Mae'n ddifrifol. Mae'r cyflwr yr eglwys i ni bron iawn ar ein pengliniau. Does bron iawn dim eglwys ar ôl. Ac eto fe allwn ni eistedd fan hyn yn ddigon hapus yn byd yn meddwl, wel, dwi yma o leia. Ond falle fyddwch chi ddim heno, falle fyddwch chi ddim wythnos nesaf. Falle di blino gormod. Ond nid yw'r pethau yma'n datgan rhywbeth am eich cyflwr chi.
Mae'n gwisg ni, mae'n geiriau ni, mae'n ffrindiau ni, mae'n mynychu tu'r arglwydd ni. Mae popeth amdano ni yn dweud rhywbeth am gyflwr yr enaid. Mae'n dweud rhywbeth i ni. Pan mae pobl yn gwrthod cadw dydd yr arglwydd yn sanctaidd, ond nid yw'n ddisgrifiad o'r eglwys fodern. Dyn nhw ddim yn cadw'r sil dim mwy. A does dim ots dyn nhw. Does dim ots dyn nhw. Ond nid yw'n ddisgrifiad o cyflwr y galon. Neu pan yn tanseilio gwerth a ddoli Duw yn ei di, yr hyn oll yn dweud rhywbeth am galon dyn, o bydd ffrwythau ein bywyd yn brydychu cyflwr ein calonau. Fydd ein cyfeillio yn ein pwnc ein sgwrs ni, ein blaenoriaethau ni. Ond nid dyna beth yw ein blaenoriaethau ni. Mae hwnna'n datgan cyflwr yr enaid. Mae e'n dweud wrthyn ni, bron iawn, ydych chi wir wedi credu? Pa mae blaenoriaethau rhywun ymhell o air Duw. Pa bethau sy'n bwysig yn ei bywyd ni? Pa bethau sydd wastad yn cael y lle cyntaf? Be sy'n wastad yn cael y lle cyntaf? I fy iechyd, sy'n wastad yn cael y peth cyntaf? Blinder, ffrindiau, wel, sa ti eisiau bod efo ffrindiau, felly mae eisiau ti fynd gyda nhw. Be sy'n bod a peidio cael ffrindiau, gai ofyn? Be sy'n bod yna? Mae yna sawl Cristion wedi byw bywyd llawn, hir, heb ffrindiau. Pam fod ffrindiau mor bwysig? Na, mae'n neis cael ffrindiau. Ond os y'n ni'n gosod ffrindiau o flaen Crist, ond nid yw'n dangos bod yna broblem? Beth yw eich blaenoriaethau chi? I fy iechyd, i fy mlinder i, ni wastad, ond dydyn ni, ni wastad yn gallu cyfiawnhau'r beth. Wel, os na fyddai'n cael gorffwys heno, fyddai'n cysgu heno, fyddai'n gallu gwrando. Neu os na fyddai'n dod, os fyddai'n dod i'r cwrdd gweddi, fyddai'n blino gormod, a fyddai'n gallu gweithio'n iawn fori. Mae'n dystiolaeth gwael, ond dwi'n mynd i'r gwaith wedi blino, felly arosau gatio'r cwrdd gweddi. Mae'n od yn dweud, ni'n gallu ffeindio esgus i bopeth, a ni'n gallu cyfiawnhau trwy'r amser. Ni wastad yn gallu cyfiawnhau ein bydolrwydd ni, a'n gwrthgiliad ni, a ni'n gallu rhoi darlun ysbrydol arno fe. Ond nid yw hwnna'n adlewyrchiad o galon dyn? Mor ofalus o'n iechyd ni ac eto gyd, ni ddim mor ofalus o gyflwr a iechyd yr enaid. Ond nid yw hyn oll yn gweiddi allan rhywbeth am gyflwr yr enaid. Gai ofyn as na'r rhai yma heddi sydd yn gwrthod credu gair Duw. Mae rhai o'r rheini yw'r rhai sy'n gwneud proffes. Mae'n swnio'n od yn dydi. Pobl sy'n fodlon sefyll i fyny, petai oedfad yn ei fyny nawr i cael tystiolaeth anffurfiol. Dwedwch sut eithwch chi gredu. Gallen ni cael llawer yn rhoi tystiolaeth ac eto heb ddeall. A dydyn nhw ddim yn credu Duw. Oherwydd bod nhw'n gwrthod ildio i'w ddisgwyliadau fe. Maen nhw'n gwrthod ildio yw'r hyn y mae Duw yn disgwyl o beth yw Cristion. Mae Duw wedi rhoi yn ei air yr hyn yw Cristion a sy'n mae Cristion fod i fyw. Ac eto i gyd mi fydden nhw'n dweud, dwi'n credu mewn Duw, dwi wedi dod i credu, dwi wedi cyffesu fy mhechod ac yn ôl pob sôn wedi farhau ac wedi credu, ac eto i gyd gweithredoedd yw'r rhain i gyd. Ac yna yn ei ffrwythau, trwy ei ffrwythau, yr adnabyddwch hwynt. I chi'n gweld, dyn nhw ddim yn cadw'r sabath. Dyn nhw ddim yn caru'r arglwydd. Dydyn nhw ddim wedi ymneilldio o'r byd. Maen nhw yn y byd. Ac mae ei ffrwythau yn brydychu'r hyn yw gwir gyflwr yr enaid. Ar lafar yn proffesu, ond nid oes tystiolaeth i'w weld yn eich dewisiadau chi. Oes na rhai yma'n gwrthod credu gair Duw ac mae eich wyneb efallai'n brydychu'r hyn sydd yn y galon. O, ni wedi weld dros y blynyddoedd, mae'n dor celonus. Credwch i fi, mae'n ddigon caled lawr fyna pan i chi'n gwybod bod hyn yn mynd ymlaen. O, mae'n anoddach fydd o'r pwlpid. Pan i chi'n gweld rhai sydd wedi gwneud proffes, efallai ddechrau da, ac maen nhw'n gwrthod credu gair Duw o beth yw Cristion. Maen nhw wedi gwneud eu Cristnogaeth eu hunan i fyny. Ond yna chi'n gweld eraill, maen nhw'n gwrthod credu gair Duw yn ystod yr oedfa. Mae'r galon yn dangos ei hun ar yr wyneb. Mae'r wyneb yn galed. A ni wedi weld yn do.
Ni wedi weld dros y blynyddoedd. Sawl un wedi bod yn yr oedfa. Rai ifanc fwyaf wedi bod yn yr oedfa hon. 13, 14 yn gwrando efallai. Falle'n cymryd nodiadau pan yn 13, 14. 15, 16 dechrau mynd yn byr i tymer. Ddim eisiau dod. 17 erbyn hynny mae'r ffôn symudol di dod. Cyn chwarae gyda'r ffôn symudol yn ystod yr oedfa. 18, dyn nhw ddim am mwyach. Ac ar y wyneb yn dweud, dydw i ddim yn credu mewn Duw. Dydw i ddim yn credu'r gair y mae Duw wedi rhoi i ni. Dyna beth mae'n dweud, chi'n gweld ar y wyneb. Mae'r caledwch ac wrth nhw fynd trwy harddegau ac yn mynd yn hun ac yn hun. Mae'r wyneb yn caledu. Mae'r galon yn dangos i gyflwr ar y wyneb. Mae'n weld ar y wyneb. Chi'n ei weld e? A mae'n dor calonus. Dydych chi ddim am wrando. Dydych chi ddim eisiau mynd yn y canu. Sawl un wedi bod yma'n doedd ac yn dechrau pan yn 11, 12, 13 yn morio canu. Erbyn amser o'n nhw'n ddeunaw, ddim yn canu gair, dim nodyn. Wedi caledu'n llwyr yn dweud, dwi ddim yn mynd i gredu. Nid ydynt yn mwynhau addoliad o Grist. Yr hyn yr ydych yn ei wneud yw cyhuddo Duw o fod yn gelwyddog. Dyna beth chi'n dweud. Chi'n dweud, os oes na Dduw, dwi ddim yn credu, mi rwy ti'n gelwyddgu. Dyna beth maen nhw'n dweud. Dwi ddim yn credu bod barn. Dwi ddim yn credu bod atebolrwydd. Dwi ddim yn credu bod rhaid i ni stopio gwneud hyn ar llall. Dwi eisiau wneud y peth yma. Mae fy ffrindiau fi yn mynd i wneud y peth yma. Felly dwi ddim yn credu yn o ti. Yn sicr ddim nawr, ta beth. Falle pan byddai'n hynach, falle na i ystyried os yw'n wir. Ond tra fy mod i'n ifanc, dwi ddim yn mynd i gredu. Mae'ch gweithredoedd yn datgan eich bod yn cyhuddo Duw o gelwydd. Nid ydych yn amgredu eiriau o hyn yw Cristion. Yr ydych yn dod i fyny gyda damcaniaethau eraill, safonau eraill. Falle mae'n rhaid dweud, os dim ots am fydolrwydd a gwisg a chaneuon ac yfed a chadw'r sil. Prophets sydd yn bwysig. Gai ofyd os oes yna rhai fan hyn yn credu ei fod yn dderbyniol gwneud proffes ac eto i gyd bod ni braidd yn llac ynglyn â'n hagwedd at fydolrwydd at ein gwisg, y math o ganeuon i ni'n gwrando arno, y ddiod feddwol, cadw'r sil. Ydy'r pethau yna'n bwysig? Wrth gwrs bod nhw'n bwysig. Sy'n eisiau ni enwi pethau nagos. A fydd na rhyw gyfiawnhad gyda'r rheini, y rhai sy'n gwneud proffes, cyfiawnhad ei fod yn dderbyniol. Achos beth sy'n bwysig, maen nhw'n dweud, yw bod chi'n dweud eich bod chi'n credu yn Iesu Grist. Ond gai ddweud yn garedig iawn, yr hyn i chi yn ei wneud, yw dweud fod tystiolaeth y tad yn anghywir. Dyna beth chi'n dweud. Mae'r Cristnogion modern yma sydd yn dweud bod yn iawn torri'r sabath, bod yn iawn ymuno yn y byd, yn ei wisg a'i chwarae, a'i gerddoriaeth, a'i meddwdod, a'i anfoesoldeb. Bod y Cristnogion sydd yn dweud bod yn iawn i fynd i raddau gyda'r rhain. Yr hyn maen nhw'n dweud yw bod Duw yn dweud celwydd. A be maen nhw'n dweud yw, mae nid dyna gwir Gristnogaeth. Maen nhw wedi gwneud eu ffydd Gristnogol bach cyfleus i hunan. Achos mae gair Duw yn ddigon clir ar hyn yw'r Cristion. Ar hyn mae'r Cristion fod. Mae'r gair Duw yn ddigon clir ar beth y mae Cristion fod i ddangos yn ei fywyd. Fel prawf bod gwirth wedi digwydd. Mae'n ddigon clir. Mae yna. Beth sy'n mor anodd amdano fe? A beth sydd yn anodd amdano fe hyn, bod y rhai sydd wedi gwneud proffes heb brofi'r gwir efengil. Dyna'r broblem. Ac maen nhw dal ar ei ffordd i golledigaeth. Mae'n warth i gyhuddo Duw o'r fath beth. A nodig, yr hwn nid yw yn credu yn yw, a'i gwnaeth efen gelwyddog. O bleugyd, na chredodd y dystiolaeth a dystiolaethodd Duw am ei fab. Dydych chi ddim yn credu'r hyn y mae Duw wedi dystiolaethu am ei fab. O beth yw gwir iachawdwriaeth?
Nid mater o farn yw'r Efengyl. Nid fy marn i yw hwn. Dwi'n dweud mai dyma beth yw gair Duw, achos mae yma. Does neb yn mynd i allu dadlau hynny. Nid, mae hwnna braidd yn eithafol a mynd dros ben llesu. Mae yma, mae lawr ar ddi a gwyn. Mae wedi cael ei chyhoeddi a'i ffrigethu dros y canrifoedd. Ac os na wlad lle gafodd ei ffrigethu, yma yng Nghymru fach, mae wedi cael ei ffrigethu. O'r wlad yma, mas i holl wledydd y byd, mae'r Efengyl wedi cael ei ffrigethu yn union fel mae Ioan yn ei ddweud fan hyn. Ond hyn a ddywed Duw ei dystiolaeth ef, a'r hyn a wnewch trwy beidio credu yw codi dwrn fyniad Duw, a dweud celwyddog yw. Adnod 12. Ar hyn nid yw ganddo fab Duw, nid oes ganddo fywyd. Os nad yw Iesu Grist yn bopeth i chi. Os nad ydych chi yng Nghrist. Os nad ydych chi wedi credu, wedi ymddiried yno, nid oes ganddo chi'r bywyd y mae Duw yn sôn amdano. Nid oes bywyd ysbrydol na tragwyddol yn eiddo i chi. Dyma be mae gair Duw yn dweud. Adnod 12 eto. Yr hwn nid yw ganddo fab Duw, nid oes ganddo fywyd. Does ganddo chi ddim bywyd ysbrydol. Dydych chi ddim yn Gristion. Os nad oes ganddo chi'r mab. Ffordd arall o ddweud hyn yw Ioan 14 adnod 6. Yr Iesu a ddywedodd wrtho ef, mae fi yw'r ffordd, a'r gwirionedd, a'r bywyd, nid yw neb yn dyfod at y tad ond trwy fi. Does dim ffordd at y tad ond trwy Grist. Ac be mae hwnna'n golygu yw derbyn Crist am yr hyn yw a phopeth amdano. Ac fe welwn ni os yw hwnna di digwydd trwy ein ffrwythau ni. Does dim ffordd arall. Dyma be mae Duw'n dweud. Os rhywun yn dweud bod yna gryfeddau eraill yn dderbyniol, yna be maen dweud yw bod Duw y Beibl yn gelwyddgu. Achos mae Duw y Beibl wedi dweud un ffordd sydd i'r tad, trwy Iesu Grist ac ef yn unig. Ac os ydyn ni wedi derbyn Crist, fel y mae'r ysgrythur yn ei ddweud, yna mae Crist gennym, i ni yng Nghrist, y mae bywyd yn eiddo i ni. Ond os nad yw, yna dydy'r bywyd yma ddim yn eiddo i ni. Yna dydyn ni ddim yn Gristnogion. Hyd yn oed, os oes ganddo chi broffes. A chi wedi treulio holl fywyd yn mynd i'r capel. Dyw e ddim yn ddigon da. Dewch chi symud ymlaen a ddewyd y tad adnod 10. Yr hwn sydd yn credu y mab Duw, sydd ganddo'r dystiolaeth ynddo ei hun, yr hwn nid yw yn credu yn yw, a'i gwnaeth ef yn gelwyddog, o blegyd na chredodd y dystiolaeth a dystiolaeth o Duw am ei fab. Yma i ni'n cael yn eglur, hwn yw'r Efengyl. Os am wybod beth yw Cristnogaeth, dyma fe. Os am wybod ffordd i fywyd tragwyddol, mae'r cyfan fan hyn, adnod 11. A hon yw'r dystiolaeth. Dyma'r dystiolaeth, dyma beth yw Cristnogaeth, dyma beth mae Duw y Tad wedi dweud wrthon ni. Roddi o Dduw i ni fywyd tragwyddol a'r bywyd hwn sydd yn ei fab ef. Mae'n ddigon syml. Dyw e ddim trwy grefydd arall. Dyw e ddim trwy ddilyn rhyw athroniaeth arall. Dim bod berson neis neu charedig. Dim byd o'r fath. Mae'r bywyd hwn yn ei fab ef. Cawn fywyd yn yr Iesu. Dyna beth mae'n dweud. Dyma yw'r dystiolaeth. Hynny yw, dyma dywed Duw sydd yn angenreidiol i ni wybod. Hynny yw, dyma dywed Duw am rodd o fywyd tragwyddol. I ni'n dysgu yn gyntaf, mae rhodd o Dduw yw e. Nid oes un yn ei gael yn naturiol, dyna beth i ni wedi dysgu. Roddi o Dduw i ni fywyd tragwyddol. Mae e'n rhoid i ni fywyd tragwyddol. Does dim un yn cael ei eni yn eiddo hwn. Mae e'n rhywbeth sydd yn rodd gan y tad. Does dim modd ei eni lle. Dyw e ddim yn fraint a geir o enedigedd. Gan ein bod yn aelod i ryw deulu arbennig neu yn aelod o ryw wlad arbennig. Yn wir, mae modd i bob math o bobl gael y bywyd tragwyddol yma. O bob cenedl, o bob math o allu a phob iaith. Yn wir, mae ar gael i bechaduriaid o'r gweithaf, o'r fwyaf caled, o'r mwyaf ystyfnig, y mwyaf gwrthryfelgar. Ond dysgwn mae rhodd ydyw o Dduw.
ef sydd yn ei roed, ac yn ei roed yn y modd y trefnodd y drindod cyn llunio'r byd. Dyma yw gwir Gristnogaeth, dyw e ddim yn rhywbeth naturiol. Mae e'n rhyw brofiad goruwch naturiol. Mae'r tad yn rhoi i ni bywyd tragwyddol. Trefnwyd un ffordd cyn llunio'r byd. Trefnwyd un ffordd ac un yn unig. Hynny yw trwy ei fab. Fe ddwedodd y tad, mae yna fywyd tragwyddol yn mynd i fod ar gael i'r creaduriaid dwi wedi greu. Ond dim ond un ffordd sydd ei gael. Ac hwnnw trwy fy mab Iesu Grist. A hon yw'r dystiolaeth. Roddi o Dduw i ni fywyd tragwyddol a'r bywyd hwn sydd yn ei fab ef. Wrth gwrs, mae gan pob un sydd yn fyw bywyd, ni'n gwybod hynny, ond gellir yn sicr dweud mae bodoli yw bywyd y byd. Mae ganddoch chi aelodau o'ch teuluoedd chi, eich cyfeillwyr chi, cydweithwyr chi. Maen nhw'n fyw, chi'n gallu gweld bod nhw'n fyw, mae ganddyn nhw fywyd. Ond i fod yn deg, bodoli maent yn ei wneud. Bodoli. Dydyn nhw ddim yn byw yn ôl be mae gair Duw yn dweud. Does ganddyn nhw ddim bywyd ysbrydol na tragwyddol. Yn ysbrydol y mae dyn yn farw. Nid oes gan ddyn y gallu i ddeall nac i ddyrnod, nac i fwynhau. Falle dyna ffordd ni'n gallu dweud. Ambell waith mae pobl yn gallu'n twyllo ni. Maen nhw'n swndio fel bod nhw'n deall. Swndio fel bod nhw'n dyrnod. O'ch chi'n gwybod beth? Chi'n gallu gweld dyn nhw ddim yn mwynhau. Dyn nhw ddim yn mwynhau yr hyn sydd wir yn ysbrydol. I ddweud y gwir, maen nhw'n cysau yr hyn sydd wir yn ysbrydol. Maen nhw'n hoffi'r grefydd allanol, y grefydd bydol. Petai chi'n mynd i ryw gapel lle mae yna lot o furi a canu gwirion a dawnsio a pob math o bethau, rhyw bregethu ysgafn a chwarae a cyfeillgarwch ac yn y blaen. Maen nhw'n mwynhau hwnna, ond nid y gwir ysbrydol, y gwir efengil. Ond yn yr Iesu cawn gwir fywyd, bywyd ysbrydol sydd yn arwain at fywyd tragwyddol. Yn wir sawl sydd yn farw yn ysbrydol, yn arwain at farwolaeth tragwyddol. Ond i'r Cristion, yr un sydd yn Grist, mae'n derbyn yr hodd o fywyd. Mae'n cael ei fywhau, fe blenir yr hedyn yma o fywyd yn ei enaid. Mae'n cael ei ddeffro, beth sydd yn digwydd. Mae'r bywyd yma, mae'r ysbryd glad yn dod, ac mae'n plannu'r hedyn o sancteiddrwydd ac o fywyd yn yr enaid. Pryd mae'n digwydd, dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod pryd mae'n digwydd. Efallai i'r rhai mynd i digwydd blynyddoedd yn ôl. Ac yna mae'n dechrau tyfu. Ac i chi'n gweld am y dydd yn dod pan maen nhw'n credu. Ond un peth i ni'n gwybod, rhaid i'r ysbryd glân fod wedi plannu'r hedyn yno. Achos dyw e ddim yn rhywbeth naturiol i ni. Dyw e ddim yn naturiol. Ac mae'r enaid yma gan yr ysbryd yn cael ei ddeffro. Yn gyntaf, mae'n cael ei ddeffro i'w gyflwr trienus, mae'n gweld ei bechod, ac yna mae'n gweld ei dynged, ond yna mae'r ysbryd glân yn arwain yr enaid yma sydd dan bwysau ei ogrwydd pechod, ac mae'n arwain yr enaid at Grist. Mae'n clywed am Iesu Grist, efallai mae'n oedfa, efallai'n darllen y Beibl, efallai'n gwrando gatra ar oedfa, efallai'n darllen llyfr, ond pa bynnag ffordd yw mae'r enaid yma sydd wedi cael ei ddeffro gan yr ysbryd glân, mae'r bywyd ysbrydol yna wedi blannu yn yr enaid, ac yn sydyn iawn mae'n dechrau clywed am Grist, a mae'n clywed am be mae Iesu Grist wedi gwneud. Mae'n clywed disgrifiad o fywyd yr Iesu. Yr anfonwyd y mab gan y tad i'r byd i ddelio gyda pechod dyn. Mae'n clywed bod hwn, mab Duw, wedi dod ac wedi cyflawni'r ddeddf yn ei lefe. Mae'r enaid yma yn teimlo pwysau ei ogrwydd fel mynyddoedd byd ac yn meddwl sut yn y byd fedrai gadw'r ddeddf, sut fedrai fod yn well, sut fedrai fod yn Cristion, ac yna mae'n clywed fedri di ddim gwella dy hun. Mae Iesu Grist wedi gwneud y cyfan yn dy ledi, mae wedi cadw'r ddeddf, ac yna mae'r enaid yma sydd wedi, mae'r ysbryd wedi agor i lygaid i weld i bechod, ac nawr mae'r enaid yma'n teimlo ei ogrwydd ac yn gweld y mae barn yn dod ac mae'n heiddiannol, dwi'n heiddi cosb, ac yna mae'r ysbryd yn arwain at y groes ac yn dweud edrych ar y groes, mae Iesu Grist yna, mae ddwylo ar led, fe wisgodd goron ddrain.
Mae e wedi marw ar y groes yn dyledu. Mae wedi cymryd y gosb fe dywallodd y tad ei ddigofaint ar ei fab. Ac mae'r mab, yr hwn y mae Duw wedi anfon i'r byd, mae'r mab wedi derbyn y gosb yn dyledu. Does dim rhaid i ti cael dy gosbi, just cred yn yr arglwydd Iesu. A mae'r enaid yma nawr yn crynu, dwi'n gwybod beth i wneud. Ac mae'r ysbryd glân yn arwain i droed y nes, ac y nes a droed y groes, ac mae'n mynd at droed y groes, ac mae'n galw, o Dduw bydri garog im, maddau i mi fy mechod. A beth sydd yn digwydd? Beth sydd yn digwydd? Y mae'r arglwydd yn mestyn allan, ac mae'n cymryd i bechod. Ac mae'r pechod yn cael ei hoelio i'r groes. Ac mae'r Iesu yn rhoi ei gyfiawnder, ei berffeithrwydd iddo, ac yn gorchuddio'r enaid brwnt yma. Ac nawr mae'r enaid yma'n wynach na'r eira. Mae'n gwisgo perffeithrwydd Crist. Mae'r Cristion yn un sydd wedi derbyn y bywyd yma. Mae'n rhyfeddol yn dweud. Mae'n oriwch naturiol. Ond fydd pob un Cristion gallu tystio i hyn. Mewn gwahanol ffyrdd, gwahanol straeon amgylchiadau, ond yr un fydd bwrdwn y neges. Fydd pob un wedi bod ar droed y groes. Ac wedi cael ei pechod, wedi cael ei golchi ffwrdd trwy waed yr arglwydd Iesu Grist. Y gwaed yn llifoddi ar y groes, ac mae'n cael ei olchi'n wynach na'r eira. Mae'r holl waith o iachawdwriaeth yn dod i fod yn Gristion yn waith o ddifri. O waith llaw Duw. Adnod 12, yr hwn y mae'r mab ganddo, y mae'r bywyd ganddo, a'r hyn yw Duw ganddo fab Duw, nid oes ganddo fywyd. Ydych chi wedi bod at y groes? Ody'r arglwydd Iesu yn eiddo i chi a chi yn eiddo i'r Iesu? Gan ei fod yn gwbl eglur, os yw Crist yn eiddo chi, yna yr ydych yn berchen ar fywyd ysbrydol a tragwyddol. Falle bod rhai'n gofyn, sut gallwn wybod os yw yn eiddo i ni? Wel, adnod 10, yr hwn sydd yn credu y mab Duw sydd ganddo'r dystiolaeth ynddo ei hun. Mae yna dystiolaeth ynddo ei hun. Mae yna wyrth wedi digwydd. A ydych chi'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist? A ydych wedi derbyn yr hodd o ffydd gan yr arglwydd i gredu yno? Ffydd a chibol? A ydych chi'n credu'r hyn y dywed ei air amdano? A ydych chi'n pwyso'ch enaid yn llwyr ar Grist? Mae Crist yw eich holl ac unig gobaith am fywyd tragwyddol. Petai chi'n gwybod mae eiliadau sydd ar ôl gyda chi ar y ddaear. A fyddech chi'n gallu dweud, mi o'n fod fy mhrynwr yn fyw. Mi o'n fy mod yn mynd i dragwyddoldeb. Ac mi o'n fe godau fy llygaid yn agored. Ac fe welai fy ngwaredwr. Pam? Achos Crist yw fy unig gobaith. Petai rhywun yn dweud wrthych chi, pam i chi mor sicr? Fe Iesu Grist wedi gwneud y cyfan drostai. Mae e wedi byw y bywyd perffaith. Mae wedi marw ar y groes. Mae wedi fy ngolchi fi'n lan. Crist yw popeth. Dyna'r unig sail. Ac yna, pan fydd hynny wedi digwydd, fe welwch chi ffrwythau y bywyd hwnnw. Dim lot i weld yn yr oes yma. Mae yna ddigon o ffrwythau eraill. Mae gyda ni goed o fale yn yr ardd. Cannoedd ar gannoedd o fale'n syrthio trwy'r amser i ni'n baglu drostyn nhw. Ond chi'n gweld rhai, maen nhw'n bwdwr, gwenyn di bod, pryfed di bod. Chi'n gweld, dyna gyflwr. Chi'n edrych ar nhw, trwy ei ffrwythau. Chi'n gweld, mae'n rhywbeth hyfryd pan chi'n gweld ffrwyth glân pur. Trwy ei ffrwythau, yr adnabyddwch nhw. Eich dewisiadau chi, bydd e'n dangos, a ydych chi wir yn caru'r arglwydd? A yw Iesu Grist yn bopeth i chi? Neu a ydych chi dal yn esgusodi bydolrwydd trwy gyfiawnhau yn ysbrydol, yn efengylaeth hyd yn oed? Yn dweud mae'n rhaid i ni gadw fyny gyda'r oes. Nid dyna'r dystiolaeth sydd fan hyn. Ac os felly ni'n eog o gyhyddo fod Duw yn gelwyddgu. Ni wedi creu crefydd newydd. A mae'n i orffen ac yn fer iawn yn drydydd. Sicrwydd cadwedigaeth. Adnod 13. Grandewch ar yr adnod yma. Dwi wedi clywed yr adnod yma yn cael ei ddyfynu
cannoedd o weithiau. Na i ddarllen yn gyntaf, pethau hyn ysgrifennais ato chwi. Y rhai ydych yn credu yn enw mab Duw, fel y gwypoch fod i chwi fywyd tragwyddol, fel y credwch yn enw mab Duw. Nawr, dwi'n cofio clywed fy nhad yn sgwrsio gyda pobl falle ar y ffôn, pan yn blentyn. Falle bod rwy'n di ffonio ac yn poeni am ei cyflwr ysbrydol nhw, a bod na amheuon yn dod i fewn ac ansicrwydd yn dod i fewn. Ac yna dwi wedi cofio clywed yn pregethu am y peth, a wedi dweud yr union yr un peth oedd yn dweud ar y ffôn. Ac fel plentyn ac wrth dyfu fyny, dwi wedi clywed y sawl gwaith. Yn dyfynnu'r adnod hon wrth y bobl ac wrth pregethu. Ond wrth y fyny, mi fydde fe newid y geiriau, neu newid un gair. Ac yn holi y pobl oedd yn siarad yn nhw'n yn holi yn ystod y bregeth. Ai dyna beth mae gair Duw yn dweud. A dyma beth oedd yn dweud. Oedd yn darllen yr adnod mas fel hyn. Y pethau hyn a sgrifennais ato chwi, y rhai ydych yn credu yn enw mab Duw, fel y gobeithiwch fod i chwi fywyd tragwyddol. Croesi bysedd, gobeithio. O, dwi'n gobeithio fy mod i'n mynd i gael bywyd tragwyddol. Dwi'n credu y mab Duw a dwi'n gobeithio. Ai, dyna beth mae'n dweud? A mi fydde pobl yn dweud, na, nid dyna beth mae'n dweud. Dwi ddim yn dweud gobeithio bod gen i fywyd tragwyddol. Yna fydde mae'n dweud rhywbeth arall. Y pethau hyn ysgrifennais ato chwi yr rhai ydych yn credu yn enw mab Duw, fel y breuddwydiwch fod gen i chi fywyd tragwyddol. Bod chi'n breuddwydio, falle bydd yn bosib ryw ddydd bod gennych chi fywyd tragwyddol. Na, fi meddwl pobl yn dweud. Dyw e ddim yn dweud hynny. Wel, be mae yn ei dweud te? Fel y gwypoch, fel eich bod yn gwybod. Does dim amheuaeth yma, mae'n dweud, y sawl a ddaw at Grist, ni fydd byth yn gwrthod, ni fydd byth yn troi enaid i ffwrdd. Ioan 3:16, canis felly y caro Duw y byd, fel yr rhoddodd e fe ei unig anedig fab, fel na choller pwy bynnag a gredo ynddo ef, ond caffael ohono fywyd tragwyddol. Mae'n ddigon clir yn dwi. Dyma Cristnogaeth. Dyma gwir Cristnogaeth. Felly caro Duw y byd, fel rhoddodd e fe unig anedig fab, a dyma'r addewid, fel na choller pwy bynnag a gredo ynddo ef. Ond dyma'r broblem, beth yw credu ynddo ef? Beth yw credu ynddo fe? Achos dyma'r broblem, y mae pobl yn meddwl bod credu yn y pen, y broffes gyda'r dafod, ac yna bod yn iawn i fyw fel y mynom. Ond nid dyna beth yw'r dystiolaeth gan y tad. O, mae e'n fwy na hynny. Mae e'n waith o ddifri. Ac pan mae e'n waith o ddifri, mae yna wyrth yn digwydd. A pan mae gwyrth yn digwydd, fe fydd y ffrwythau i'w weld. Os nad yw'r ffrwythau i'w weld, beth mae hwn yn dweud yw, nid yw'r bywyd ynom. A beth mae hwnna'n dweud yw, nid yw Crist ynom. A beth mae hwnna'n dweud yw, dydyn ni ddim yn Cristnogion. Mae'n ddigon clir, mae'n ddiagwyn, mae'n ddigon amlwg, ond eto gyd, mae'n anodd yn diwedd. Mae'n rhywbeth ysbrydol. O, na fyddwch chi'n dod at Grist. A fyddwch chi'n dod yn waglaw ac yn cyffesu o Dduw groslan byd rhy garog im. Agor llygaid fy enaid i weled fy angen am Grist. Gad i mi weld yn glir, nid proffes. Nid proffes. Dwi ddim eisiau proffes yn unig. Mae proffes yn bwysig. Ond mae eisiau mwy na proffes. Gad iddo fod yn waith o ddifri. Gad iddo fod yn waith ysbrydol. O, na fyddwch chi'n dod at Grist a phwyso ar ei berson, ar ei fywyd, ar ei farwolaeth, ar ei atgyfodiad. Pwyswch ar ei addewidion. O, na fydde dystiolaeth yma'n eich enaid, yr hwn sydd yn credu ym mab Duw, sydd gano'r dystiolaeth ynddo'i hun. Mae'r dystiolaeth ynom ni. O, na fydde hyn yn wir i bob yr un ohonom ni yma heddi. Bod yr ysbryd glân yn tystio oddi mewn i ni. Ein bod ni'n blant i Dduw. Fod y sicrwydd yma dyn ni. Fy mod i wedi gweld fy mhechod, fy mod i wedi edifarhau trwy ras, mae wedi rhoi nerth i mi edifarhau. Fy mod i wedi gweld mae dim ond un ffordd sydd i'r nefoedd, a hynny trwy Grist. Dim crefydd arall, dim gweithredoedd da, nid Cristnogaeth,
mynychu capel, canu'r emynau, bod yn neis i bobl. Nid yna yw ffydd Gristnogol, ond mae dyma beth yw fy mod i'n credu yn Iesu Grist, yn y mab. Ac yn pwyso fy enaid yn llwyr ar yr hyn mae wedi wneud yn fy lle. Fod fy holl obaith am iachawdwriaeth yn yr arglwydd Iesu Grist. Y pethau hyn a ysgrifennais at y chwi. Rhai ydych chi'n credu yn enw mab Duw fel y gwypoch. Fod i chi fywyd tragwyddol ac fel y credwch yn enw mab Duw. Gadewch i ni weddio. O Dduw, graslon, i ni yn gofyn y byddu di ar waith yn ein plith ni. Y bydd yr ysbryd ar waith yn agor llygaid ei neidiau i weld ei hangen am waredwr. Ac o Dduw i weld mae'r unig ffordd yw'r ffordd yr wyt ti wedi dystiolaethu amdano. Yr wyt ti wedi dweud wrthym ni beth yw'r ffordd. A'r ffordd hwnnw trwy Iesu Grist yn unig. Tyrd gweithio ni'n plith. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydewch ni orffen i'n gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 589. 589. Rwy'n dy gariad fwy'n Iesu uwch pob geiriau i'w ddod i maes. I'w dy gariad, i'w dy heddwch, i'w danfeidrol ddwyfol ras. 589 gen i sefyll i'w chanu. Nawr bydd wedi ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.